Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus kom nej tab tom pom tab tom saib ntawm no yog nyob rau sab teb chaws Los Tsuas, nyob rau sab teb chaws Los Tsuas xeev Luam Nam Tham sab Moos Loos ntawm no na. Ntawm no yog ib lub tsev uas txom nyem kawg nkaus li na. Txom nyem kawg nkaus li, cov muaj los muaj, cov txom nyem los txom nyem kawg nkaus li. Tam sim no yog tuaj nyob ntawm lub tsev uas muaj ib tug me nyuam pab mam li 7 xyoo los yog 6 xyoo ntawd xiab lawm, ces kuv tab tom tuaj nyob ntawm no. Txom nyem kawg nkaus li na tsoom phooj tsoom ywg na, txhua leej txhua tus nyob lub tsev nyob tam das no xwb. Cov muaj nyiaj los muaj, cov uas txom nyem los txom nyem kawg nkaus li na, tseem nyob tsev nruab li no xwb. Zoo li qhov nej pom ntawm no, sab tom no lawv nyob na, ces kuj tsis muaj neeg coob pes tsawg thiab na. Ces cov muaj los muaj, tseem txom txom nyem kawg nkaus no. Cov no txiav ib tug me nyuam nyob rau hauv no ces peb tab tom tuaj nyob ntawm no, cov rau nej paub tias cov neeg tuaj no cov coob coob kawg nkaus tab sis lawv rov qab mus tsev lawm. Txom txom nyem li no. Thaij rau peb saib, thiaj muaj dej siab dej ntsws los tuaj pab tau na. Lub tsev zoo li no xwb na, tsoom phooj tsoom ywg na. Lub tsev zoo li no na, tseem xov nruab, xov li no nyob rau sab peb teb chaws qub qab teb chaws Nplog, sab Luam Nam Tham ntawm no na, txom nyem heev na. Lub tsev no ces tus me nyuam xiam no ces nws tsis yog mob dab tsi na. Txog me nyuam xiam no ces peb txhob muab peb lub lawv hais li cas, txog lub luag hauj lwm txhob saib hlob na. Thaum me nyuam muaj mob raug ib qho twg lawm nej coj mus echo los coj mus kuaj nyob rau thaj mom, ces thaum mob thaj thi ces thiaj li pab tsis tau na. Ces txhob siab hnyav, txawm hais tias uas me nyuam muaj mob raug me ntsis los yuav tau mus echo thiab yuav mus cuag thaj mom, txhob siab hnyav na. Ces peb yuav coob peb leeg nyob tom no thiab, peb saib tom no ces peb kuj coob coob ob peb leeg na nyob rau sab no. Sab tom no ces yog qhov chaw noj mov na. Sab tom no ces yog qhov chaw peb noj mov no, txom nyem kawg nkaus. Kuv ib pliag kuv mam coj peb mus saib hauv tsev. Sab tom no peb kuj coob coob peb leeg thiab na. Ces coj peb mus saib hauv tsev na. Qhov ntawm no peb leeg. Ces nyob tej tsev txom txom nyem li no na. Ces peb leeg nyob rau no xwb. Nyob sab peb teb chaws ces peb tseem txom nyem kawg nkaus na. Lub tsev zoo no xwb na, leej twg muaj dej siab dej ntsws los tuaj pab tau, kev zoo siab uas ua tes, nqa tes ua tsaug na. Peb nyob zoo li no xwb na, txom nyem kawg nkaus li na. Ces tib tug me nyuam xiam no ces peb tseem tuaj nyob no, ces nyob no li yeej pom sab nraud tag nrho tib si na. Ces kuv thaij sab no rau peb saib no rau xwb, ces kuv thaij rau sab nraud peb sawv daws saib. Txom nyem kawg nkaus no yog rau tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua, leej twg pom los muaj kev tias xav pab los zoo siab ntau tes nqa tsaug na, tuaj mus pab tau nyob rau sab teb chaws Los Tsuas sab Luam Nam Tham Moos Loos ntawm no na. Ces peb coob kawg nkaus li thiab na, peb coob kawg nkaus li. Cov no cov hnav tsho daj ntawm no ces cov tub teg tub taws tuaj mus pab. Ces sab tom no ces puas rau sab uas hnub tuaj, puas rau sab Thaib lawm na. Sab pem no yog mus rau sab Noob Tuaj. Ntawm no ces sab no puas rau sab yav qab teb uas sab Kapucias, sab Noob Poob ntawd lawm. Sab no ces puas rau sab uas sab Thaib, sab Noob Poob ntawd lawm na. Ces sab nram no ces peb tuaj nyob coob kawg nkaus tseem txom nyem na, tej tsev zoo no. Leej twg tau pom lawm lauj no ces twg xav pab nyiaj txiag tuaj mus ua tsev los xav pab ua tsev rau ob niam txiv no nyob los zoo siab ntau na, no tes ua tsaug ntau. Leej twg tias yus xav li cas los yeej muaj na. Thaum kuv muab tso rau li no los ces cov txom nyem los txom nyem kawg nkaus, cov muaj los muaj kawg nkaus li na. Ces hnub no kuv thaij no rau peb saib xwb. Ces hais txog hais tias ntawm tus me nyuam Xiaj no ces koj tseem leej twg kuv xij niam thiab txiv ces txhob siab hnyav na, tias me nyuam muaj mob ces txhob siab hnyav, tseem me nyuam ntog los txhob siab hnyav, coj me nyuam mus kuaj, coj mus ev koj saib raug twg. Yog thaum uas tias muaj teeb meem hnyav ces kho twb tsis tham ne, kho tsis tham ces me nyuam twb xiam li no lawm. Ces ua rau ib qho tu siab kawg nkaus nrog rau tsev neeg no na. Ces hnub no kuv thaij no rau peb saib rau xwb, ces lwm zaus kuv mam li thaij dua.